Następnym zestawem jest wywrotka. Wygląda bardzo fajnie na zdjęciu. Tak koncepcyjnie. Nietypowo, bo te klocki tutaj są do góry nogami. Instrukcja niestety pognieciona. Tak się prezentuje. I wysypujemy klocki. Widzę tu już przydatne elementy pod postacią światełka i tych takich elementów, które się mogą do czegoś przydać. Zrobiłem cięcie, żeby wyprostować instrukcję. Przy okazji założyłem koła, żeby zaoszczędzić trochę czasu. Więc mamy koło. Teraz dokładamy no, to będzie trochę skomplikowana budowa. Bierzemy to i dokładamy to tutaj. Następnie to. Tutaj. Teraz tego grilla. I to kładziemy na szybkę. Bardzo ciekawe, muszę przyznać. Myślałem, że to będzie zwykły, standardowy zderzak, a tu jest takie rozwiązanie konstrukcyjne. Teraz bierzemy tą dużą płytkę, dokładamy do tego kabinę i tutaj wkładamy te klocki. W ten sposób. I następnie ten tutaj, a ten tak do tych na odwrót. W ten wkładamy następnie to i wzmacniamy tym. Tutaj jest błąd w instrukcji albo w ilustracji, bo widać, że ta końcówka klocka ma iść tutaj do końca, a na ilustracji jest inaczej. Takie rozwiązanie jak w ilustracji bardziej mi odpowiada. Chyba że ja coś pomieszałem. No tak, niestety ja zamieszałem, bo to trzeba było położyć bezpośrednio na koło. Tutaj. A płytkę po prostu tutaj. I to było tutaj. Trzeba po prostu przenieść tutaj. O jedną krawędź. I pojazd jest gotowy. I tak się to prezentuje. Jest bardzo fajny, moim zdaniem. Może nie pod względem elementów, ale bardzo się fajnie go budowało. Tak potrafi poruszać swoim naczepą, bo to jest prawdopodobnie taka ciężarówka na zboże czy na ściętą trawę. Tak wygląda od góry, tak wygląda od dołu. Tak się bawiłem trochę tą ciężarówką. Poprzekładałem trochę klocków i polepszyłem budowę. Lepiej teraz wygląda niż oryginał. Mianowicie lemierz chodzi w tę stronę. Może już wysypywać. Przełożyłem po prostu te tam w środku to na tą pozycję.
I tutaj kółko przeniosę do tyłu i kabinę kładę na to. Wtedy już jest wszystko moim zdaniem lepiej i tak jak powinno być.